بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ХӀокху бешан мархи баттахь, хӀокху йисанчу тӀаьххьара 10 деношкахь бусалба стага ша еш йолу Ӏамалах алсамвала везаш ву, къахьега алсамдан дезаш ду. ХӀунда аьлча еза а йолуш, сийлахь буьйса ю хӀокху 10 ден чохь еана. ХӀокху мархи батта чохь, хӀокху бешан мархи батта чохь Къуръан а доссина, сийлахь волчу, лекха волчу, къинхетам беш волчу АллахӀ Далла. ТӀаккха бусалба стагана хаа дезаш ду, хӀокху мархи баттахь шорта езаш кхин а Ӏамалш ю Къуръан дешарца, тӀаккха азкарш дарца, ламазаш дарца, амма царах еза а йолуш, сийлахь а йолуш ша цхьа Ӏамал ю, хӀун Ӏамал ю теша аьлча, хьуна хуийла, хӀай бусалба ваша, иза хьан ю хьуна тоба дар. Тоба дар ду хьуна тӀехь, хьуна хаийла ахь дина долчу даккхийчу къиношна, кегийчу къиношна хьо юхавалар, хьо АллахӀе верзар, ахь АллахӀе гечдар дехар, ахь мел дина долчу къиношах, кегий хуьлийла уьш, даккхий хуьлийла уьш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون». Боккъала а шен къиношна тоба ца динарг, уьш бу хьуна зуламхой. Зуламхой муьлхачу агӀор бу уьш? Уьш шен дегӀан зуламхой бу уьш, шен тоба а дина, АллахӀе ца берзан бахьанехь. Эцу къинош бахьанехь жоьжахати чохь бага кхерам болуш, вон хьал ду-кх муьлххачу бусалба стаге. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн къиношна гечдойла, вайн тоба къобалдойла. ТӀаккха къинхетаме а къинхетам беш волу АллахӀ Дала тоба динчуьнгара тоба къобалдо даиман миччу хенахь, амма боккъала а кхераме долуш, сингаттаме долуш хьал хьан ду, хӀокху батте а ваьлла, шен сийлахь волчу, ша кхоьллина волчу, ша кхиош волчу, шен цхьаъ бен Ӏибадат дан хьакъ волчу волу АллахӀе ша шегара шен гечдар ца дехча цо, ша мел дина долу къиношах. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «أتاني جبريل فقال: يا محمد». Шега Жибрил малик деара, тӀаккха цо элира: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, من أدرك شهر رمضان فمات فلم يغفر له فأدخل النار فأبعده الله، قل آمين، فقلت آمين». ТӀаккха мархи баттина кхаьчча, мархи баттина кхаьчча, и стаг велча, и мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа хуьлийла иза, и мархи баттахь хуьлийла иза, тӀаккха цунна геч ца дича, АллахӀ Дала иза жоьжахати вохуьйтур ма ву, тӀаккха шех гена а воккхур ма ву иза. Ахь ала амин, ша элира амин, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисангахь боху: عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Боккъала тоба динчуьнгара АллахӀ Дала къобалдеш ма ду, цо гӀаргӀир алац. ГӀаргӀир бохург оьрсийн маттахь аьлча хрип. И ша вал чаккхе цунна тӀееача, и шен са дӀадолуш йолу меттиг тӀекхаччалц. И тӀекхаьччул тӀаьхьа вай цхьа а дан хӀума дац. Эццахь Ӏамалш, ша долу хӀума а хедаш ду бусалба стаге. Муьлхха стаг хуьлийла иза, бусалба хуьлийла, керста хуьлийла иза. ТӀаккха керста стеган хьал хууш ду вайн. Бусалба стеган хьал а, эцу хенан тӀекхаччалц цо тоба а до, юхаверзахь, иштта керста стага юха а ваьлла, дин чу валахь а, ша мел дина долу хӀуманах, ша мел йина АллахӀ царна харцонах, юха а ваьлла дин чу вац, цунна ялсамани хир ю, и гӀаргӀир, и цо, и хрип тӀекхаччалц. ТӀаккха бусалба стагана тоба эцу хенан тӀекхаччалц къобал хир долуш ду. ТӀаккха вайн ма-хаъара мел дукха нах бара вай царна юххехь лелаш, вай гергара нах хуьлийла, накъостий хуьлийла иза, вайн бевзаш а, безаш а, хӀокху батте а ца бевлла уьш. Уьш а дӀакхелхина, Дала гечдойла царна массарна, АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани хьеший бойла уьш а, тӀегӀур долу вай а. ТӀаккха церан Ӏамал хаьдда, цара кхин Ӏамал ян йиш йолуш бац, цаьрга хаьттича уьш юха а баьхкина, шорта Ӏамал йина ма яра цара, амма церан хан чекхъяьлла. ХӀинца вай дийна ду, вай хӀокху латта букъа тӀехь лелаш ду, вайн хан а ю АллахӀ Дала цхьа чаккхена тӀекхаччалц. Тахана хӀинца йолу хьан хенан царна Ӏибадат де, хӀинца йолу хьан хенан царна АллахӀе верза, тоба де, гечдар деха. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна хоуьйтуш, вай билгалдаьккхина Ӏамал ю иза тоба. ТӀаккха и тоба дан а деза бусалба стаго. Даиман ша висча, ша висча АллахӀан гергахь, ша анализ эр ду-кх вай, самоанализ еза цо, ша мичахь нийса вац теша, ша хӀун нийса дина теша, ша муьлха Ӏамал, я муьлха Ӏамал, Ӏибадат, муьлха агӀо верза веза теша ша, хӀун дац теша ас нийса деш дерг дуьненахь, эхартехь шен, суна а, бусалба нахана пайда хир долуш аьлла. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». ТӀаккха АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «ХӀай шайн дагӀмин хьокъехь, тӀаккха тӀехь сов исраф дина эр ду-кх вай, къинош летарца, тӀаккха нийса доцуш долу хӀума, нахана зулам хуьлийла иза, АллахӀан гергахь нийса доцуш долу хӀуманна тӀехь сов баьллачарна, АллахӀан лайшка деш беш кхайкхам бора, аша дог ма диллийла, АллахӀан къинхетамах дог ма дилла бо АллахӀ Дала бохуш ду вай кара. Боккъала АллахӀа гечдо дерриг къиношна, боккъала иза ву гечдийриг, къинхетам бийриг». СубхьаналлахӀ, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхайкхам беш бу вайга. Дог ма дилла боху АллахӀан къинхетамах, хӀунда аьлча АллахӀан къинхетама боккха къинхетам бу цунна АллахӀан, субхьанаху ва таӀала. Цундела даиман хаа деза вайна, вай къинош летийнера аьлла, хӀинца суна АллахӀ Дала гечдийр дац, со иштта вон стаг ву, со иштта ву, со вуьшта ву бохуш, ша-шена лелуьйш Ӏер гӀуллакх хир дац, тоба дан деза, АллахӀ Дала гечдеш ду хьуна, ахь муьлхха къинош летийча, ахь уьш мел летийча, ахь Делаца накъост лаьцча, АллахӀ Далега хьо верзахь, ахь тоба дина хьо юхаверзахь, геч ма до хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма хьо веллачул тӀаьхьа хуийла хьуна, хӀай бусалба ваша, хӀай бусалба стаг, хьуна хуийла, хьо веллачул тӀаьхьа хьан кхин юхаверза йиш хир яц, хьан кхин тоба дан йиш хир яц. ТӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къинах, шен летийна долу къинах тоба динарг цкъа къа ца латийначу санна тера ву аьлла. Цундела АллахӀан къинхетамах дог дилла ца деза стаго. Ша мел, вай ма дийцара, шен мел дукха къинош хиларх, АллахӀе юха а вирзина, АллахӀе гечдар деха деза, сийлахь волчу АллахӀе юхаверза веза, и ву хьан Ӏамалш къобалъеш верг, ахь дина долу тоба къобалдеш верг, АллахӀе дерза деза вай, хӀай бусалба нах. ТӀаккха хаа дезаш цхьа хӀума ду, тобанна кхо бехкам бу. ТӀаккха биъалгӀаниг тӀекхета йиш йолуш бу цигахь. ТӀаккха и кхо бехкам хӀун бу теша аьлча, ша летош долу къа сацар, и летина долу къинах дохковалар, ткъа и сацар муха хила дезаш ду, боккъал а ас кхин Дала мукъалахь, АллахӀ пурбанца кхин дийр ма дац аьлла и къа, аьлла саца везаш ву оцу тӀехь, тӀаккха къинах, ша латийна долу къинах дохковалар, кхин цкъа и санна долу хӀума шегара ца далийтар. Иштта цо ледарло шегара ца ялийтар. ТӀаккха диалог дерг хӀун ду хьуна аьлча, диалог дер ду хьуна, хӀей сан бусалба ваша, хьуна хуийла. Диалог ду хьуна, ахьа нагахь санна муьлхха а бусалба стаге, цунна хьакъ, оьрсийн маттахь право эр ду цунах, ахь цунах я ахча хуьлийла иза, я кхидолу дош аьлла хуьлийла иза цунах лаьцна, гӀийбат хуьлийла, кхидерг а, ахь и динехь, и ахча цунна юхадерзадар, и гӀийбат динехь цунна гечдар дехар, ахь гӀийбат динчу гуламашкахь хуьлийла иза, ахь гӀийбат дина стагана уллехь хуьлийла иза, тӀаккха шен бехкамаш бу гӀийбатан, амма кхузахь хаа дезарг хӀун ду, оцу бусалба стеган хьакъана тӀе ахьа, и хьакъ ахь хьаэццехь, хьан бакъо йоцуш, и хьакъ юхадерзадар. И юхадерза дезаш ду, ахь юхадерзича бен хьан тоба къобал хир долуш дац. ХӀокхунна тӀехь вай совцур ду, сийлахь волчу АллахӀ Деле доьху вай, хӀокху бесса мархин баттахь вайн къиношна гечдина, вайн тобанаш къобалйина, вайн Ӏамалш къобалйина, сийлахь йолчу, лекха йолчу ялсаман, Фирдовс ялсаман чу кхачар лойла вайна. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.